A day in the life of Netflix engineer post-COVID. Espera. 7:45 working desde el autobús. O sea, a las 7:45 está en un autobús y ya está trabajando. En su maquesito. Una hora de viaje en autobús para ir a trabajar. Pero claro, será su sueño trabajar como ingeniero de Netflix. O sea, no sé, que no es como hacer un esfuerzo de ir una hora para trabajar, no sé, vendiendo boletos. Digo yo, aquí habrá un montón de ingenieros informáticos en este chat. No me digáis que no querríais trabajar en Netflix. Pues como trabajar en cualquier gran ciudad de ir en transporte público. Sí, una hora. Bueno, es que una ciudad grande, los ñoñosters nos vamos a vivir a Iruña por no hacer 45 minutos de coche. Claro, y los de Iruña se irán a Donostiabir por no hacer... Ah, bueno, pero eso no es... No es lo mismo. O sea, ahora... Llega al trabajo y lo primero que hace... Se va al buffet libre. Vegan, vegetarian, gluten free, hay de todo. ¿Qué ha pillado? ¿Un plátano? Esto es una especie de batido de proteínas o así, seguro. Y el otro será una bocata, un pincho o algo. No tengo ni idea de lo que es eso, pero tiene una pinta bastante buena, la verdad. Ah, es café. Esto es café. Sweet cream cold brew coffee. Water, que es agua. Nica coffee beans, que es granos de café nicaragüenses, y sweet condensed milk, que es leche condensada. Y a las 9 empieza a trabajar. O sea, pero ha estado una hora... Ha llegado a las 8 menos cuarto. Ha estado una hora y cuarto por ahí, haciendo el listillo. Otra vez a comer. Ahora snacking, que es el amaiquetaco, como diríamos aquí. I need a keyboard. Y les dan todo keyboard de Apple Magic Trackpad. Free for employees. Seguramente tendrán estrés y luego te lo montan como si fuese una vida idílica. Que también es verdad que eso tiene que ser su sueño, trabajar en Netflix. O en Google o una de estas grandes. Y pueden pillar cables y de todo lo que les dé la gana. No, otra vez no. O sea, a ver, desayuno, amaiquetaco y lunch. Ah, claro, el lunch era comida ya. O sea, el bazcari ya. A cascarla, tú. A las 2:30 ya a comer. Today we have Greek. O sea, van a comer griego.
¡Ojo! Los colegas frikis. Perdón, no quería decir eso. Borremos ese comentario. ¿Qué? ¿Qué ha dicho? Go for a walk. Paseíto. Reunión. ¿Qué? ¿Qué nombres tienen? ¿Megatron? ¿Optimus Prime de Defenders? No tengo vista esa película de Gambito de Dama, esa serie. On demand shuttle. No sé qué significa shuttle y no sé a dónde van, pero se han metido una furgoneta con un desconocido. Siempre, la comida siempre tiene que estar al lado, ¿eh? 3 p.m. more work, but the food, the eating, boy, here you have. More snacks, please. Y encima pone please, como quejándose. Please, more snacks. ¿Y el agua en cajas? Esto sí que es súper ecológico. Cajas, en lugar de plástico. Aunque Tetrabric es también plástico, ¿no? Pues entonces no es ecológico. Es postureo. Y se va con la cena. Se va con la cena del trabajo. No, es la merienda, perdón. En el autobús trabaja, claro. El bus es para trabajar, de toda la vida. Claro, ha estado todo el día comiendo y luego en el bus, ¿qué? A teclear. A Day in the Life of Data Analyst, Work from Home. A ver, este me interesa. So, how do you find your ideal client? I wake up at 5 a.m. I immediately go out for a morning jog. After 10 miles of running, I usually go meditate for 1 hour. Alright, who am I kidding? I don't wake up this early. Right off the bat, I'm not a morning person. I don't wake up at 5 a.m. I don't wake up at 6 a.m. But I wake up at 8 a.m. And there's a reason for this. It has to do with the things I'm doing in the evening. But we'll get there. First, of course, I snooze my alarm 3 to 4 times until it's 8:30. Then I wake up. Then I walk to the bathroom. A las 8. No está mal, ¿no? A las 8. Hostia, está guapardo el vídeo, ¿eh? Este tío sabe hacer vídeos. Esto tendrá que tener millones de visualizaciones, ¿no? ¡Oh! 60.000 solo, pues es buen vídeo, ¿eh? And then I sit down at the table to start my day with journaling. Usually I do this in the morning, sometimes in the evening. Journaling significa que lo que está haciendo básicamente es planificar el día, lo que va a hacer. Es como hacer una agenda de lo que vas a hacer durante el día, ¿vale, chicos? Es un tema de planificación, un tema de estructuración laboral. Here's how I journal. I start with the check-in. How am I feeling this morning? I write down single words to describe how I feel. Then I write down 3 things I'm grateful for. No, eso es broma, eso... No. Dice que escribe 3 cosas por lo que está agradecido. Espero que sea broma, espero que esté vacilando. It could be anything.
something simple as waking up, or something that might have happened the day before. Then I write down the 3 Madre mía, madre mía. Vamos a ver. Me está cayendo bien, ¿eh? Me está cayendo bien. most important goals for the day. Usually something related to YouTube videos. Sometimes I write down something I really need to finish for my data analysis job at the bank. Note that I still haven't checked my phone for notifications. Once I'm done journaling, I now open up my work laptop to check up on any new emails. I try to reply to as many as I can before my daily stand-up with the team at 9 a.m. This is where we do a check-in, how everyone's doing, what's keeping everyone busy, and if there are any questions or remarks or any need for help. Usually the rest of the morning is filled with either some deep work, as in developing new dashboards, maintaining existing dashboards, debugging, and just testing out new functionalities. Or I have meetings with stakeholders regarding new dashboards or new requirements for existing dashboards. Then at 12, I usually take a break from work. Since a couple of months, I've actually started doing yoga before Ha empezado muy guay el tío, como que, oh, no, yo no me despierto a las 5, pero sí que se pone a dar sus agradecimientos, a hacer su yoga. I have my lunch. I use an app called Skill Yoga to guide me through all the poses. Allow your shoulders to roll down your back. Ah, vale, es una promoción. No, no lo es. No lo es. Gaze over your front hand. And I honestly have to say that I feel more flexible and agile already. It also gives me a great energy boost at noon. I've had my doubts about yoga because it may not seem very manly or cool doing it as a guy. ¡Qué But I tontería! can honestly say I like it. I enjoy it. After I finish my yoga, I usually go make myself some lunch. Note that this is my first meal of the day. Since I practice intermittent fasting, I don't eat breakfast. I usually only have coffee and water in the morning until I have my lunch around noon. So basically I eat from 12 p.m. until around 8 p.m. So I break my fast, breakfast, well for me it's actually lunch, but I break my fast with low-fat quark or low-fat ¿Habéis Greek entendido el chiste? yogurt or cottage cheese, whatever you want to call it. We call it low-fat quark here in the Netherlands. Basically it's low-fat, high protein, and it tastes good when I add some vanilla protein powder for some extra protein and flavor. I add in a mix of ¿Por qué seguimos viendo estas cosas? ¿Por qué seguimos viendo estas cosas? unsalted nuts. I add in some 100% natural peanut butter, some frozen blueberries, some goji berries, some 99% dark chocolate, mix it all up, and basically it's supposed to look like one of those cool smoothie bowls you always see on Instagram all the time. But this is what mine looks like. Pues lo mismo. Si es lo mismo. Es que... ¿Qué cojones? I have my lunch and usually do some personal work in the meantime. I check out Twitter for my daily crypto updates, check out my personal emails, etc. And after lunch, I pick up work again. I have a meeting with a colleague about a certain dashboard that does not seem to display the correct information. But after a deep dive together, we find out that the issue lies in the source, in the data quality of the source. Os habéis fijado, ¿no? Sí, todos nos hemos dado cuenta que se mete a Twitter a informarse sobre el mundo cripto. And not in the dashboard itself. Welcome to the life of a data analyst. No, but for real. The majority of my time working is me explaining to people that it's not the dashboard displaying wrong information. It's the data they provide that is wrong. The data quality is wrong. And the dashboard is just presenting that data. Being a data analyst is awesome. Moving on. I finish my working day by replying to some more emails and planning my next working day. At around 5 p.m. I get picked up by my friend Aaron to go to the gym together. Ah, es Inglaterra, ¿no? ¿O esas matrículas son de Inglaterra o no? Sí. Ah, no, pues el volante a la izquierda, ¿no? ¿Francia? ¿Quién tiene matrícula amarilla? Ah, ha dicho Holanda, Netherlands. Ok. Today is leg day. Yay. The reason I do trap bar squats instead of regular ones is because I messed up my lower back a couple of years ago when I was deadlifting my heavy ass ego. Qué bien viven, Joder. Yay, so small. Just in case I haven't given my heart enough stress already at the gym. Or I quickly finish up on some work related stuff.
After this, it's time for a delicious meal cooked by my girlfriend. We always have 1 and sometimes 2 days a week where we only eat vegetarian. But today is not that day. After dinner, I get behind my desk to either do some video editing. Ah, o sea, se pasa todo el día trabajando y encima luego, después de cenar, se pone a editar vídeos para YouTube. Vamos, que lo que yo hago, dedicarme 100% a YouTube, es que soy un vago. En sí me tendría que dar tiempo para estar todo el día delante de un ordenador trabajando y luego, aparte, ser youtuber. Gracias. Write a Gracias. script for a new video or something else related to YouTube and content creation. After this, I like to wind down by watching a movie together with my girlfriend. Or if the weather is nice, we usually go walk around a bit Y encima también tendrá que tener novia. together with our cat, Lola. Once we get back home, I like to wind down by listening to a podcast in bed. Joe Rogan. O sea, el podcast de Joe Rogan. El tío no era Joe Rogan. Obviamente. And if I'm not in the mood for a podcast, I read a book until I almost fall asleep. Currently reading Green Lights. Es que dice Chisue, él hará vídeos de mierda. Y no es verdad. Estamos viendo su vídeo y es la hostia. O sea, tiene cosas muy guapas. By Matthew McConaughey. This book is not that bad. I mean, in fact, it's quite alright. Eso no lo he entendido. Matthew dice eso en todas sus Fall películas. asleep. Currently reading. This book is not that bad. I mean, in fact, it's quite alright. ¿Cuál all right? Eso es lo que dicen todas las películas. En Interestelar también. 1 year from now, when I'll be traveling the world together with my girlfriend. If you're curious as well, then definitely stick around. Ha dicho que se va a ir por ahí a viajar por el mundo con su novia. ¿Qué le vamos a hacer, chicos? Si somos una panda de desgraciados. O eso nos quieren hacer pensar las élites.